Liburan di Pantai Angsana tidak lengkap bila tidak menginap di Empire Resort Angsana. Penginapan yang bergaya modern serta tempat santai yang nyaman dan juga menawarkan wisata air seperti snorkeling, foam party, serta tidak lupa menawarkan berbagai masakan. Chinese food memberikan pengalaman yang berbeda serta letak view pantai yang indah. Cocok untuk keluarga yang lagi pengen berlibur ke Pantai Angsana, bisa booking ke nomor 08225505587777.